ang interview. What's that? Kache ko shumera. Shoot a music video mo mbe na wansara. We be different. Cool. Mara di lyrics sa ruri aparo ite tha. The lyrics. So wetsa la shoot music video asambe baby. Rasinya papa ina na kwa udlala. Wena ubani wena igama Oh lakho? angeke babuye MC eKemala Costa. Man, siyakuzuma manje, siyakulanda fresh. Siyakulanda fresh. Hambani boy. Khipha man. Siyakutapha masuka la. Yana lyric. Hambani buto. Ngiyakhala la. Buda. Uthini. Ya senzani la, sakubona. Local isileke rikshay Galaxy boy. Isu. Galaxy boy. Hotel. Local isileke Koteri. Isu. Too much. Bradanyana. Nani. Ayithola. Sikamba. Iphumani le video le, iphumani. Sipoy. Abe mo next week. Next week. Song of the year what? Song of the year what? Ngisangeni ukuthi song of the year. Wathi mina ngisangeni le mina ngishakubela. Okay. Ngithola next year. Hey, uzongithola. As long as sisaphefumula uzongithola. Sure. What's up? Danko. Lyrics wami. Ama-lyrics akhona yazi. Wait. Awusa-upload ama-lyrics. Akhona, mina check. Ngikusendela ama-link. Akhona ama-lyrics. Upload i-lyrics. Singo. 2 days back. Namanje le Wizkid awuyifakanga Wizkid. Hayi sathehila yana lolu kuyona fana ka well ma one love featuring enough lokho kithola mara siyashuta abafethu shuta So wetsa la shoot music video asambe baby. Rasinya papa ina na kwa udlala. wena ubani wena igama Oh lakho? angeke babuye MC eKemala Costa. Asabi. So inobani le ngoma le yona lesishuta Oh hayi no foka no tapi no maphorisa inamo angeke niyazi. Sina one way. Hayi zakhaya. Sponsor. Hey foka kiphacha. Sponsor mazi abangakhona. focalistic are bolele wena re reng atara ba content content wa itse Hayi Mr. Foka. Yeah, no. Izokuyisaviewa namhlanje Oh, ang interview. wetsala nkache ko shumera. Shoot a music video mo mbe na wansara. We be different. Asambe baby. Kina go la yetsi. re na le mango yona pele Ani go buye tapi wansara. Ka khindi mo bela empatla. wa ntshwa ha ke dilo tsa teng ka go diano lyrics ka rata ka fana ka dira ka mkho mara di lyrics tsa ruri aparo ite tha The lyrics. oh wetswa